าถามหาเสน่ห์ ให้ภาวนาคาถานี้สามจบ ก่อนออกไปพบคนจะทำให้คนที่ต้องไปพบเกิดความรักใคร่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cando abhikantaro pītipiyo devamanussānaṃ itthiyo puriso ma a u u ma a isvāsu ikavīti. Cando abhikantaro pītipiyo devamanussānaṃ itthiyo puriso ma a u u ma a isvāsu ikavīti. Cando abhikantaro pītipiyo devamanussānaṃ itthiyo puriso ma a u u ma a isvāsu ikavīti. สาธุ สาธุ สาธุ